po king Ginoo at tuya po kaya kayo. Ini po yung kaya kayong dalasuyo na kaya bayo po keng programa tamo, keng episode ni Brother Roland de la Paz, kasalukuyan po chuking Angeles City. At kareng mga labas sa Martis at yung po kay missionary trip, panupayayo po, kaya ko po may kapag online Bible study. At makanya mo naman po, ngayon po, taglustane, kaya katamong pamag-aral, at nung ating kayo pong special prayer request, malyari mo po na i-type talaga ang kakatamong comment box. At nung ating kayo pong kakilalang interesado kay Amano na ning Diyos, welcome la po. Brad la, sis la, kamag-anak la, kaliguran la, nino man po na bisang makihabi. So ngayon po, yung kakatamo pong pag-aralan, tinya pong pamagat the Beatitudes deng pagpapala. Po. Chuta na po kayong 164th Bible Study and Prayer Meeting na ning One Lord, One Savior, Kapampangan, Triskelion. At mag-umusata na po kayong kakatamong pamag-aral. Ining Beatitudes, by definition, in kaya pong kabaldugan, metong po o muna itangaman na pong pagpapala o retang amano na ning Ginoong Jesucristo ketang Sermon of the Mount na kay Mateo 5 po ini na sinabi na ning ninureng tunay mapalad. Metong pong simple pa pong kabaldugan o definition itang kaya pong blessedness na itang itapin ikaw may pagpalan ka ing basbas na ning kakatamong Diyos at yung kakatamo nung deni pong Beatitude sa reni. Deni pong pagpapala nga reni, mayaki iya po king biening metong at metong. Lalo na malapit na po ing panyatang na ning Ginoong Jesucristo king akakita mong katuparan na lang tanda king buong iyato. So, petsa sinabing ning Bible na Beatitudes, burin sabihan, pagpapala. Deng pagpapala. Ini pong blessing o pagpapala nga ini, aliya po material, aliya mo po material, aliya mo po amanuandang kabalwan o knowledge, nune spiritual ya pong pagpapala. Ini po, deni po kaila, ugali lang mayayakit king Ginoong Jesucristo na masanting mo naman at karapat dapat matulid na mayakitla naman po kareng kayang talasuyo o reng magangking Kristiyano o maniwala kayo. Kini pong Mateo 5, Kapitulo 5, versikulo 1. Ana pong sinabi ning banal na kasulatan. And seeing the multitudes, nangakit no ning Ginoong Jesucristo, dang dakala tao, mintaya po king bundok. He went up into a mountain. And when he was set na pong makasadyan his disciples came unto him. Nangatsune po ka rin, tinukila po rin kayang disipulos niyang atsune ketang bundok. Kaya bagketa pong versikulo 2, sana po. And he opened his mouth and taught them saying, at megumpisaya pong magsalita in kekatamong Ginoong Jesucristo. Nung pagbasdan tayo po yung senaryo, kailangan na pong maniking bundok o mount, palyari pong bulubundukin niya ini, o sabihan tayo ng bundok, ya uling dakala po deng tao. And seeing the multitude, sana niya po, dakala po rin tao, baka nita, kahit ding ginutaya sa Kristo, mintaya kayong makapas lugar. Baka nita po, damdaman-dangan deng kayang makaramdam o audience ketang panahon po nga ito. At mintaya kayong babo na bundok para kasabi o amanuano reng dakalatao at niya pong maragul, lesson o aral kaya katamo po ini. Nung basa niya po yung buong Mateo 5, pakamala na kapatid, muya pong gabalwan, muya pong kayapan, balamuyapi na po itang kumpleto na mensahe o message na ning ginutang Jesucristo kareng ganaganang salinlahi o generation ning deng kayang makatuknang ketigin sulit para kayang karelang kayapan at kaligtasan. Taglus tayo po in kakatamong pamag-aral, kini pong versikulo 3. Iapi na po in umpisa na ning munang amanuan tamong Beatitudes o pagpapala. Ayan po, blessed are the poor in spirit. Mapalad la po kano, detang petche sinabi na po kasing poor in spirit,
Buri na po sabihan dito, mapagpakumbaba. Po, for theirs is the kingdom of heaven. Sinabi na ng Ginoo, hinatol na ng Ginoo, tinuldukan na ng Ginoo, detang mapagpakumbaba, karelaya po kaning kariyanan ng banwa. Nya nung itamo po mapagpakumbaba tamo, ketang bagay na gusto, na kaya kasi magpakumbabay tao, baka nito atin niya pong vested interest, atin niyang panikwanan na bagay material o nanuman na karangyaan o nanuman na para kayang sarili. Pero yung sasabihan na po Kenny, impure in the spirit, in the sense na ikaw, betong kang Kristiyano, kalupa na yung ginutang sa Kristo, sasabihan na kaya katamo, maging mapagpakumbabata mo, uling sasabihan na naman ng Biblia, ing taong tatas na yung sarili na ibaba na ng Diyos. Ing taong magpakumbaba, yang itas na ng Diyos. He who humbleth himself, God shall exalt. And he who will exalt himself, he will be humbled. Makanita po ing sasabihan na ning banal na kasulatan. Kaya ito pong mapagpakumbaba, at ina pong agpang kayong amano na ning ginutay sa Kristo, na niya po ing karyana ning banwa. Aping po ing metong masantingo, importanteng beatitude o ugaling maka-Diyos. Ing kadwa po, basa tayo kay versikulo 4. Ano pong sinabi? Blessed are they that mourn. Mapalad lang detang tatangis, for they shall be comforted. Uling ila po, may aliwan la naman. Aliwanaw ng Diyos, di na lang kasiyan, dalang aldo. Nano po ing buri na sabihan detang manangis, o tatangis ka, o malungkot ka. Uli na nitang magpasakop taging Diyos, malyaring dakal na pong manusig, o malyaring dumalan taketang makitidadalan, o malyaring dumalan tamo ketang kapagsubukan, pero ana po, yung sinabi ng banal na kasulatan, ng kiyakatamong Ginoong Jesucristo, they shall be comforted. Betche po kasi yung comfort, buri na sabi, nung i-translate tayo kayong Kapampangan o Tagalog, aliwan na. Che malungkot ka, kailangan mong kaaliwan. Hindi po, che malungkot ka, kayong kasalbantayanan mo, o nanumaning darasan tamong kapag subukan, uling buri tamong makapaminto tamo, kayong kakatamong banal na Diyos, iyan po, atin yung pangakong aliwan na kataning Diyos. We shall be comforted. Po, niya nung atin tamong daranasan na kapag subukan ngayon, tatagan tayo po yung kasalpantayan tamo, panetang manalangin, at naman po yung galuban ng Ginoo, yung may pamintuan, tatangin pa noon, itamo po makomfort tamo, aliwan na kataning Diyos. Kareng pangako na po na makasulat king banal na kasulatan. So, ing katukina po nini, king talatang 5 o versikulo 5, blessed are the meek, mapalad la po detang maamu, for they shall inherit the earth. Manande po ing yato. Siya po sinabi ng inherit the earth, alwa po ing labwaday ni, alwa ing yato ngay ni. King Apokalipsis, Kapitulo 21, atin pong amanwanda o ausandang, bayong labwad ang pong bayong banwa. New earth and new heaven, or new heaven and new earth. Uling yung yato ngay ni, ingakakit na mo po yung ulap, biga, o yung banwa kakakit na rin ang doa tamong mata, lumipas ngan po yan. Bakit po? Uling may sira na po yung amanundang ozone layer, may sira na yung environment, yung kapaligiran, yung atmosphere. Uling na nitang yung tao, inabuso na po yung yato. Detang panilaban tamong amanundang CFC, detang panilaban tamong plastic, potang masok po ka, detang matuling ay asukay to, ang popapura yung planta, palang manira kayong ozone layer, na balabo yung pinakapayong tamo, bantay masyadong mapali. Ingaslag na ni Aldo. Yan ana po kini, inherit the earth, apin po itang bayong labwad. Uling karilangan manoknangan deng, ganaganang miligtas. Keng biye kasalukuyan, keti po keng sulip. Nung itamo po maamo tamo, blessed are the meek, mapalad lareng mo amo, uning manande, ing bayong labwan. Sabihan, miligtas tamo po. In tutuki pong beatitude, po kene, kapa po, blessed are they which do hunger and thirst after righteousness. Mapalad la po detang
manentun king katuliranan ng Diyos in figure o simbolong ginamit na hunger and thirst. O hunger and thirst yung ginamit na itandarano pang mawa king katuliran o katwiran. O siya po yung ginamit na pong figure o symbolism in hunger and thirst. Itamo po kasi, although mamangan tamo, ating mamangan na 2 beses pati ngapon, ating mamangan na 3 beses pati ngapon, pero nung ekamangan keng pati ngapon, maliban na mo nung mag-fasting ka, at megya pane, madalas siya, itang ekamamangan, mga inayang katawan, nang ganagatang magkasakit ka. Buri na sabihan, do hunger and thirst after righteousness, itang aldoldo na bisa kang mangan, bisa kang minom, ini ing panunan mo itang katwiran. Bisa kang mga nampopang minum king katuliran o katwiran na ning Ginoong Jesucristo. Kana po, for they shall be filled. Mi sapatan la. Ne? Filled, fulfilled. Happy po itang sapat. Sufficiente. Anya nung ing patunan tamo kano itang katuliran o ing kayapan at kalupan na ning pamangan burita mo panayang kakananta mo inumanta mo yung katuliran o katuwiran na ini ning kakatamong Ginoong Jesucristo makakayap at makakayap para metong kakatamong uling ating kasapatan for they shall be filled. No, kung kasanting pag-aralan dening beatitude sa reni na deni po actually ing mismong ugali na ning kakatamong Ginoong Jesucristo. Gustayo po kay kalama. Blessed are the merciful. Mapahalad la po kano, retang mapagpakalulo. Ito pong magpagpakalunos. For they shall obtain mercy. Uling ila, pakaluluan dala naman. Buri na po sabihan kasi, yung vietake ti sulip. Sinabi na ng Biblia, alam, etong man matulid. Pero itamo ka no, makasalanan tamo. Pero petseting may Ginoong Jesucristo at impong pangakong power. Nanong kapangyarihan? Kapangyarihan na ng Banal na Espiritu, power of the Holy Spirit. Nano pa po? Magkita mo pong mapagpakumbaba, paneta mo pong tawad ka rin kasalanan tamo, paneta mong manalangin. Nung may kulang tamo man po, ing panalangin tamo, malunos siya yung Diyos kaya katamo. Anyatin niya pong karakter katangian, ing Diyos na mapagpakalulo, merciful. Anya nung itamo po, mapagpakalulo tamo, malulunos tamo, karetang magkasakit, detang daranas sa kapag subukan, o nanuman, ninuman, ingating gewang, masanting kaya katamo, at menyawa diya pong kapatawaran, ayan po, in pakalulo o mercy, kailangan niya pong mayakit mo naman kaya katamo. Uling itamo miras king kalwalatianan ng Diyos, pero nung mapagpakalulo tamo, ayan po, they shall obtain mercy. Malunos siya naman po kaya katamong Ginoo. Nung yataman po miras kaya tang standard, uling pigsimikapan tana, ning Diyos, tayo di sa nito. Pero nung masantinging motibo tamo, mapaminto tamo, maniwala tamo, at tutukyan tala, retang kayang utos, ting kayang kautusan. At king kaya katamong biyek at sulip, may kulang tamong king harapanan ng Diyos, pero nung malinis yung puso tamo, pakamala na kapatid, malunos siya kaya katamo yung Diyos. Nya nung malunos siya kaya katamo yung Diyos kaya katamo, bayo yung malunos kaya katamo yung Diyos, kailangan mabiyasa na naman malulunos, mapagpakalulo, kaya katamong para tamong tao. Kaya po yan, chain reaction. Nung sasabihan mo yung kaluguran may pa, ana ni yung Diyos, ana ni Banal na Kasulatan, 1 John, at emo na emo akakit, sasabihan mo kaluguran may Diyos na emo akakit. At emo naman luluguran, kaya kang kalupang tao na akakit mo, yung sasabihan na, tutukan yung lugod dito. Ngayon, lugod tamo king Diyos, mayakit siya kitang pamagpuri, pamagsambata kayo, pamagarakin kayo nga mano, pamanalain kayo, at mayakit yan naman itang lugod tamo king kaya katamong parang tao, para tamong tao, kalupa na yung lugod tamo king sarili. Apin po itang adwang tapya sa bato o apulong kautusan na burinang mayakit ng Diyos kaya katamo uling ing kautusan apin ng ugali na ng Diyos. Kalupa na po dening pag-aralan tamong beatitudes o kapagpalan o pagpapala. Ngayon ni mirastake tutuki po. Ana po kening kanam. Blessed are the pure in heart.
Mapalad la po kanu, detang ating malinis sa puso o dalisay a puso. For they shall see God. Akit de in Diyos. Rin na sabihan nito, miligtas la po. Nya nung atin tamong masanting nga malinis tamong motibo, yan po, ing pangako na, akit tayo in Diyos. Siyempre, yung tao, may manakakit isip may manababasa puso Pero yung Diyos, akakit nakatamo po at ababasa no rin kaya katamong puso, then kaya katamong intention niya itang kakatamong intensyon, itang kakatamong motibo. Petseta po, may giyang masantingo, dalise, pure in heart, Ayan po yung pangako, they shall see God. Akit tayo po in Diyos. So, taglus tayo po kayong tutuging beatitude. At yuta na po kayong kapituhan na po. Verse 9 niya po, kapitong beatitude. Blessed are the peacemakers. Mapalad la po kanu, detang mapagpayapa. For they shall be called the children of God. Ausan da lang anak ni ng Diyos. Kaya sinabi pong peacemaker, itang emo buring magulo. Alway tang ikang magulo. Kaya ting mga yan Burita mo magulo Burita mo war freak. Alabi lalo na yan. Kaya na kan Pero ngayon burita na ng Diyos. Peacemaker tamong. Kailangan na chewing kapayapaan king katamong puso. Ana po, in Hebrews, Hebreo, Kapitulo 12, versikulo 14. Pursue peace and holiness without which no one will see God. Pantunan mo yung kapayapaan, ang buong kabanalan, nung alalo rin may hangit ng Diyos. Kailangan yung kapayapaan, ang po yung kabanalan, mayagi katang, baka nito, akit akayarap tayo, yung katang ng Diyos. Nato po sabi ng Pasibayo, blessed are the peacemakers. Ita pong mapagpayapa. At ita mo po maging warpre, burita mo itang payapa. Alang mipapate, alang magulo, at aliway tamo itang panibatanan ng gulo. Nune burita mo mapayapa ing kabilyan. Ausano po anong anak na ng Diyos. Deng peacemakers. Po? Alwaya po itang peacemakers, ang po itang peace-loving. Itang peace-loving, kaya ko-compromise na po, ko-kompromiso na yung kayang prinsipyo o yung prinsipyo na ng Diyos, baya mong at yung itang masanting akabilyan, uling makinabang nyo, vested interest na naman po. Kaya mabalukto na yung gagawa na ng metong tao, manapayuan kitang gusto, uling naburing mika alitan la, baka dito, nung naman yung pakinabangan na kayo, mitok nang. Pero yung peacemaker, ita pong kapayapaan na ating magugulo, may kaintindi, iya pong burinang salese. Mga yan niya po yung peacemaker. Na po, alaya pong panenayan na kabalikan na maging advantage o bentahe po king para kanyang sarili. So, taglus tayo po yung tutuki ikawalo. Batyo po yung versikulo 10. Blessed are they which are persecuted for righteousness' sake. Mapalad la po kanu, detang mausig, uli na ning katuliran. Ninupuran din natas kimakanyan, keng banala kasulatan. Iabel, pete ng kain. Uling, buri ng Abel, mamintuyag etang kahilingan na ng Diyos. Magtalakad kang dambana, altar, mag-ahin ka, tupa, 1 year old na tupa, iya pong tikya ng Abel. O nahikain, aniya po, naning inahin na, naning offering na, retang prutas, retang bunga na kayang pipagpagalan. Samantalang yung requirement, tupa ya. Pero, meminto, nang inyang kumbinsin kapatid na, ikayin, pete Abel. Ot maminto ka ng Diyos, At mo ko pakya po sa makain niya po lubing istorya yan, Pero, nanong pamilyari, may may usigya pete Deta pong apostoles, Santiago, may tiyak yung tabak. Pedro, may pakuya makabaligtad. Juan, may exile po kay Isle of Patmos. Detang ganaganang tutuki o maminto. King kalubanan ng Diyos, dumanas lang pong pag-uusig din. Huling na, buring satanas na miligtas tamo Buring na baka lupa tayong lalabag ka rin kautusan. Buri na tamo magpasakop. Nyapin migrebelde ya puging banwa, mi rasya ketikin sulip. O nang may baldugla po yung kasalanan niya dan na po yeba niya ngini, kailangan tamong miga metong pang probation, metong pang palugit. Kailangan ng mateda adan ng papayeba. For the wages of sin is death, kabayaran ng kasalanan, kamatayan aluway lang mete, yung Ginong Jesucristo yung mete. Anyang mateya po yung Ginong Jesucristo,
Ano po sinabi, Proverbs 8:17, Kawikaan 8:17, I love those who love me. Kaluguran ko lang, detang lulugot ka na ako. Kay ba't na pong mete ng Ginoong Kristo, kay krus ng Kalbaryo, atin niya pong kondisyon. Makananon may ikang tatang, makananon may luguran ng anak mo nung pasaway yo. Bawat sabihan mo sa salungatan na, may but na kapang paten, panyakala na batal. Makanano ito, siyempre, itang lugod po, kaya two-way ya po yan. Mutual ya, hanapin. Yan po. Kailangan, nung burita mong blessing, tanggap tamong pagpapala, kailangan tamong maniwala, magpasakop at maminto tamo. Pero nung sa salungatan tayo po ito, at talagang tamo tanggap keng kayang promised blessing o itang eternal life. Kaya kailangan, ay tindihan tayo at kilala tayo po in Diyos. In Diyos, mo po lugod, aliya mo po. At inya pong trono. Inaning trono na ng Diyos o luklukan na ng Diyos. Timpong love, mercy, righteousness, ang pong justice. Therefore, chuya po ito, ang pong katutuan or truth. Therefore, at chuya po ka rin. Ngayon, o tating justice. In mi kasala, kailangan niyang mate. Nya pinete Jesus Christ uling ating justice. Anya nung itamo, tagdusta pagyatang karokan, balutan na yung stu, kay sasalungutan tayo, uling yung burita ang malyari ito, sigurado po, matatamo kitang dagat-dagatan na pi, yung darat ang panahon, no, impyerno. Kaya kailangan maniwala ka, magpasakop ka, maminto ka. Apin po'y pamagbayo na ning kakatamo galing kana po atok yan talangan. Deni pong beatitude sa pag-aralan tangin. Ngayon, nung ikaw, maminto ka, limbawa, maminto ka, den katao makapaligid kaya na po masaya. Uling, nung patinggap ing banala, biyaya. Kalupa na po ng panahon ng Noah. Nung Noah, 120 years. Yang mangaral, datangin panahon muran na na lungub ko kening daw may ni ana kaya ark ay ni ana kalyande usigande koronano pimilyari walula mo pura yung miligtas makanyan mo naman karetang ganang maminto malyari la po dumanas pamagusig o persecution kalupa na po yung dewa ng Cain king kapatid ng Abel. Makayan po yung malyari kaya katamo na milyari kan John the Baptist, tuturuan na ni Herod the King, na may asawa na ning asawa na ning kapatid mo, wala yung nanang milyari. Balay, Herodias, pepatera ka ni Salome, yung anak na, may sayahing hari, mag-request yung ni anong hari, nanong buri mo, baka nita, pasayada ka, balik ko kaya kan kasiyahan din niya ako. Imbuntok ng Juan Bautista yan, yang maging kamatayan na ito. Nya, gagawa kang matulid, dumanas kang, kapag subukan o kapag usigan. Pero na sinabi na po yung banal na kasulatan, mapalad la. Pong sinabi ng banal na kasulatan. Mapalad la reta musigan da uli na nitang katuluyan. Uli at karelaya ing karyana ning banwa. Ayan po yung sabi tamo. King ikawalong beatitude. So, verse 11. Pangsyam kareng aman manda pong beatitude. Blessed are ye when men shall revile you. Mapalad ka, peche, hamakan da ka rin tao. At usigan da ka, pasibayo, persecute you. And shall say all manner of evil against you falsely for my sake. Tapo, nanong ang panyabyan da rin taong marokke ka, uli na nilang kasalpantayanan mo kay Ginoong Jesucristo. At waya pong bagay yan kasi itapong itang self-made persecution, itang ginawa kang marok, siyempre mausig ka, at tulad na ka. Halimbawa, may nako ka, siyempre po ma-persecute ka. Pwede po may nira kang tao, may nira kang pamilya, o may kamate ka, lebagan mo rin utos na ng Diyos, lebagan mo rin utos na ng tao, natural, ma-persecute ka. Waya po yung buri na sabihan nito, ing kaya katamong pag-aralan, nuna yung sasabihan na, anak yan all manner of evil against you falsely for my sake, para king lagyunan ng Ginoong Kristo, nano na nga nitang amakanda ka, paniranda ka, nano sabihan da ka. Uli na nitang kasalpantayanan mo king Ginoong Kristo. Nya peche po, kalupan ng sinabi ko din, ulitan kaya mo po, bayang dagdag kalinawan. Peche po mamintuta mo king Diyos, po masaya Satanas. Then pong kampun ng Satanas, legion la po rin malyari daw pong tuksuan
Diyan ang kakatamong pamilya. Diyan ang kakatamong kaliguran. Oh, yan ang magbanal-banalan, medyo masakit iya po kay balugbog ito. Yana, kunyari, mag-Bible study ang Martes siya, kay banan niya, nano na naman yung gawa na, ang kahit makanyat po yung kakatamon naramdaman. Pero, nung para kay yung Ginoong Kristo, kay katutuan, katuliran, righteousness, kabanalan, holiness, anjang nano bang sabihan da rin makapaligid kaya katamo nino man niya, kapamilya me, kalakapatad me, nano yan man, nino man niya. Nung ini makapatungkol ya kitang kasat pantayanan tamo king Ginoong Kristo, inaus de pong ning Ginoong mapalad. Blessed are ye. Anya itang kaya katamong kusal pantayanan na yung metong elemento kaya kaya katamong kaligtasan. Siyempre, for by grace, biyaya. Through faith, kasal pantayanan. Ngayon, pag-aralan tayo naman, mercy. Oh, miligtas na mo. Pero ita pong kasal pantayanan, natin niya dapat, kaya be, kayang tabi na gawa. Po sapat lang maniwala ka mo. Kailangan siya, maniwala ka, maminto ko. Hanapin James chapter 2 verse 19. Then demonyo maniwala lang kang Diyos. Pero o tela biligtas, uling ela magbaminto at magpasako. Itang faith o kasalpantayanan, kailangan atin niya pong bungang gawa. A faith that works by love that sanctifies the soul. Ikasalpantayanan na magkusa king lugod, na magpabanal o magpabayo king kakatamong ugali. So, apin po yung kakatamong tauling talatay ni, kaya ni pong versikulo 12. Rejoice and be exceeding glad. Magalak ka, po, at maging masaya ka. Uling, great is your reward in heaven. Dakila yan, maragulya, kaya kang gandi pala, king banwa. For so persecuted they the prophets which were before you. Uling, mayuda katamo pa, inusig. At yun na pong mga usig, nino po, di ka nung propeta. Nino rin propeta nga rin, di pong sinulat kayang banal na kasulatan na kinasiyan na po ning banal na espiritu. Makaya niya po yung sasabihan na ning banal na kasulatan. Niyareta nga gana-gana pong tugi, maminto, king, Ginoong Kristo at mabiyeng kasalpantayanan do, maniwala la maminto. Sigurado po atin niya pong dalanan kapag usigan. Pero inaus na pong mapalad ng Diyos. At dakila, great, yakanuitang kayang gantimpala o reward, King Banwo. Pwede na, sabihan nito, siyempre, miligtas siya. Nya, deni pong beatitudes, pakamahala na kapatid, mahalaga ng punto, king kakatamong biya, at king kakatamong kaligtasan, at king kasiyatamo, keti yung biyeta mo, keti kinsulit. At sana po, aga nakatala po rin ng amanong rin, at malyari po alden po si Bayo, yung kakatamong programa ngayon, di ba kanita, atanda ng tala, kingega na gana, mayakit po king biyeta mo. At kanina po, mayayaring kakatamong Bible study, at tala kakalingon po, dahil kakatamo pong prayer request kay ba na po yung kakatamong panyarang kanta at ni po yung dalahin ko yung mananalagyo ng ginitang Yeso Kristo.
At ngayon po pasibayo, baya-baya tamang manalangin, dumutala po rin. Buntok tamat luwapit tamo po, kaya luklukan ng pakalulo. Igpaming Diyos at yung banwang katasan. Yung lagyo na po ni Ginong Yeso Kristo. Pasalamat kami po kay namano na pag-aralan ni yung kaya kayo pong lugod at makanyan mo naman o Diyos. Yung daratang biyaya lang hanggan na ikalubyo po yung bawat metong kaya kami. Yung kapambilatan ng Ginong Yeso Kristo. Salamat mo naman po kay biyaya kay sikanan at makanyan man naman kareng pagsubok kadalanan mi kaya di kimbiyami po kaya di sulip na magpatibe po kayong kasalpantayanan mi po lalo na po kaya kayo pong kaharian at kaya kayong lugod. Dadalangin niya po yung programang One Lord, One Savior. Gamitan niya po may lang metong instrumento mapong ipalaganap yung kaya kayong lugod, yung kaya kayong amano at lalo na kayong akilala bilang Diyos ang matulid, Diyos ang malugod at Diyos mo naman pong mapagpakalulog. Panalangin mo naman po yung ministry ng Brother Bong Liwanag, yung kaya kayong talasuyo. Makanyan mo naman po, rin kaya kami pong kapatid, makatutok yung kaurasan na ini Brother Levi Laksamana, kaya pong kalusugan, kaya pong pamilya, karela pong espiritualidad, kasalpantayanan, at yung pangangailangan po, yung Aldondo. Kung kay Nunez, panuwanan niya po yung kapatid, at makanyan mo naman, kambiyan na po yung kayang pamilya, yung kaya pong kalusugan, karelang kasalpantayanan at kabiyayan, at pagtibayan niyo po yung kaya kami pong kasalpantayanan, kaya kayo lalo na, kimpanyatang na po ning kapagsubukan at lalo higit makasadya kayo po o Diyos na marap kayo king biye alanganggan. At panuwanan niyo po rin kapatid na emiya kayabi king kaurasan na ini at mapalyaring bisila po at karendarat ang oras o Diyos paslagyo naman king karayang kaisipan ing bagay spiritual manatili ang daking alanggan. Ing bagay kaya tingin sulip temporary mo po uling ini dalan ne po ning papunta king banwa. Bakit? Baka nita po kaya beda kayo, king biya lang hanggan. Panwanan niyo po naman, din kapatid mi, king Middle East, ingatan niyo lang po king kaguluhan na malalyari ka rin. Dahil miya naman po, Mang Rebecca Tolentino, king kaya pong kalusugan, ni Brother Oliver Tolentino, ni Brother Misael Bukid, at Brother Moises Cristobal, at makanyan mo naman po, Brother Noel Sanchez at yung Saudi mo naman po. Ingatan niyo po rin kapatid mi, na king laman at makanyan mo naman po Diyos king kasalpantayanan. Then pong kaya kaming kaliguran na kaya bemi king kaurasan na ini o makatutok king orasan na ini at daratang oras at ingatan nyo lang at paslagan nyo lang king katutuhan na pepagi ipo kaya kami king kapamilya tanin Ginoong Yeso Kristo. Pinisan nyo kaya po king daya ng Ginoong Yeso Kristo. Ini po dalangin mi o Diyos, tanggapan niyo po uling ini dalangin mi king mayumo ng lagyo ng Ginoong Yesus. Amen. At dakal pong salamat at akayabed ako po kayong ngaldong ngayon ang gana po kayong tutukita mong episode. Ini po yung kayong dalasuyo, Brother Roland de la Paz. Magpaalam na ako po. Stay safe. God bless. At paneta mo pong manalangin. Batang kapayapaan ng lugod, ing pakalulo, ni Rasya po kaya katamo. King lagyo na po ni Ginuta Yeso Kristo. Amen. Bye-bye po.